ekhaya. Ngiyabulisa kotata bonke ngegama lenkosi. Ngibulise komama malonke igama lenkosi bonke. Ngibulise kubantu abatsha nakusanje sikhulu ngegama lenkosi. Amen. Ngiyacela inkosi ime nami sizokuhlabelela. Haleluya. Ngegama lenkosi. Amen. Ngicela sakhe number 177. Apha emaculongweni ekhaya. 177. Ngegama lenkosi. Amen. Alele nje right. Ndingayimoshi.
Number 17, number 17.
bum bum bum.
Jesu ndabulisa kotata ngegama lenkosi ndibulisa utata wethu utata moderator ngegama lenkosi ndibulisa utata befundisi utata mongameli utata befundisi otata bavangeli otata bashumayeli ndibulisa mongameli omama befundisi omama bavangeli omama bashumayeli ngegama lenkosi ndabulela abathandekayo uThixo ekuseni uThixo sithandile ngegama lenkosi ndibulisa omama bonke ndibulisa otata bonke abantu abatsha uSunday School ngegama lenkosi yethu Jesu siyambulela uThixo wethu bangcwele osithandile ekuseni ngegama lenkosi yethu Jesu wasivulela ithuba lokwenyuka abathandekayo size eJerusalema. Amen. Ngegama lenkosi siyambulela uThixo wethu owavulayo amathuba nje awaphumi emntwini ngegama lenkosi kodwa hlelwe ekhaya. Sibulela uThixo sikhathalelayo bangcwele uThixo sithandayo osivulelayo amathuba okuthandaza amathuba okuza kuye amathuba okusondela kuye amathuba okuncedwa amathuba okwethulwa ngegama lenkosi ngoba amathuba nje xa wengekho bathandekayo amathuba okuncedwa awekho ngegama lenkosi amathuba nje xa wengekho abantu bazawuthwala bathwale asindwe baphele ngegama lenkosi kodwa uThixo okhathalayo uyawavula amathuba okuthulela abantu dakale bamkhonze bekhululekile xa wengekho amathuba nje bangcwele ukuncedakala kukho sizawuhamba endleleni sihambe siqhele siyazi indlela kodwa singancedakali siphelele endleleni ngoba amathuba okuncedwa awekho. Amen. Ngegama lenkosi sizawuthandaza abangcwele ekuseni nje simbizo namandla oluncedo ekuseni nje avele abe khona phakathi kwethu ngegama lenkosi yethu Jesu. Sawuyana amacolo bangcwele u-83 sithandazeni.
sesibuya kumnikazi wenkonzo uThixo wethu namandla uThixo wethu olungileyo uThixo wethu ongohlulwayo odlala into ezingekho zibe khona ngegameni lenkosi okuchitha into ezikhona zingabikho ngegameni lenkosi uThixo oneplani yakhe. Amen. Ngegameni lenkosi sesibuya kuye bathandekayo ngegameni lenkosi siyabulela abathumele uThixo wethu onamandla osivulele nathi kwasibe khona ukusuka kwendawo yaseJoburg ukusuka kwindawo yaseNorthern Central uThixo uvulayo nathi wasivulela sibulela imithandazo esigcinile bathandekayo apha ekhaya safumana ukhalo ubothandazayo uqala umthandazo wakho ujikeleze awujikelezise ubuye. Amen. Ngegameni lenkosi siyabulela lo mthandazo bangcwele nathi isimisile bathandekayo uThixo namandla imithandazo yethu ngegameni lenkosi sesikhona lebangcwele kuNdlunkulu. Amen. Ngegameni lenkosi sesifikile bathandekayo endaweni yokuthandaza ngegameni lenkosi sesikhona bangcwele kuNdlunkulu bathandekayo sizawuyalela izwi lenkosi kwincwadi kaYohane chapter 12 verse 24.
ivuke into empilweni yami ekuseni nje bathandekayo kwanami ngalandwa ngalandwa angizange ngazivumela bathandekayo noba ngangizalelwe ecaweni kwaba yinto edlulayo kwaba ngathi into nje ithe ngegama elihle lenkosi kwafika into empilweni yami engayamkela nami ngegama elihle lenkosi ngayivuma ngegama elihle lenkosi ukuyivuma kwami kwangwele kwangathi kwenzeke enye into kwathatha abathoba zinikelayo emalungini ngaba ngokuqala naguqa phambi kwatata esatho abazinikelayo anizange ngijonge emva kwami anizange ngijonge ecaleni kwami ngathi xa ngibeka izandla ngiphakama kanti sokugcwela apha emva kwami nanapha ngegama elihle lenkosi empilweni yami kwafika into entsha engazange ifike noba inkonzo besiyazi sidlalisa ngayo xa sidlala inkonzo sidlala ukushumayela sidlala ukunqina sidlala ukuhlabelela kwafika into entsha empilweni yami ngegama elihle lenkosi iyafika yabantsha ngegama elihle lenkosi kwaba khona into ngathi iyandikhilela kwangathi ndithatha incwadi ndayifaka ngaphakathi kum emanikhilwa ngegama elihle lenkosi uJehova wangandiyeki bathandekayo izono zam wamane ngithilela zona athi xa ngithilile uThixo nawe mthatha xanduva ndiye phambili ndiye kutata ndizibheke izono zam ndivuyele umva akuthile uJehova nam ndizibheke wabeka into entsha uThixo wabeka inkuthalo uba mandikhuthalele mna ngoku mandijongane nam uba inkonzo ndake ndayibona ndadlula kuloo ndawo ndafika endaweni ngokuba utyhilwe into nam mandenza into utyhilwe into nam mandenza into yabaphumli bathandekayo nanamhlanje laa nkonzo ayikandonwabisi bangcwele atyhilwe izinto nam ndenza into utyhilwe into ndenza into ankonwabi bathandekayo endingajehova ndivuka umnandi ukonwatyiswa ukonwaba ndidenze yonke into ndivuka umnandi wokutyhilelwa xa kutyhilwe into uThixo eziveza izono zam nam ndiyazisusa xa kutyhilwe into uJehova izono zam ubona kwam ubonakala kwam ekuboba bathandekayo sembethe into eyonakele into eyonakele ekudingeka uJehova xa esebenza sithabane naye sisebenze ngokuba le nto esinayo yonakele. Ngiyabulela okhathalayo xa ezithila undinika namandla okuphakama nam ndizisuse xa ezithila undinika amandla okuma nam ndizisuse andonwabanga bangcwele endlini kaThixo andonwabanga ndigadile Jehova thetha nam noba kuyashunyayelwa liyanditsibizwi andonwabi Jehova nokubetha into emdaka andonwabi bathandekayo andonwabi ndizela lona ndibuyela lona ilizwi likaThixo alindibethe ilizwi likaThixo alindinika umsebenzi ukuze nam ndisebenze ndizela lona ongazufuna into yizele uzothina sistem sethu bathandekayo sokonyuka sizawushiya ihlabathi ngokutyhilelwa sizawushiya ihlabathi ngokusetyenzwa nathi sivuma ukusebenza asingasebenzi sawuhlala phakathi kwabo noba kufemeli zethu sawuhlala phakathi kwabo senze njengabo ngoba asiqabeli bathandekayo kwisitemeleta
sifundisa abantu asikaqabeli bathandekayo emphakazweni kasingafiki kulanda uthi Jehova thetha nawe Jehova thetha athethe nawe uThixo sawungqinile emthandekayo wangqina ukungqina baye ebantwini ubaqwele abantu ubuye ubafika ukungqina bafika umuvile ukwenye indawo Jehova thetha nawe alento ndithethile Jehova thetha nawe thetha nawe Jehova sondliwapha bathandekayo sondliwapha ezalapha asisikhalazeli ezalapha asisibaleki sawuphelelapha sondliwa apha sawutyebelapha singabalapha sifune ezalapha sifune umlimi bangwele akonwabi umlimi noba isivuno singaba sininzi ukonwanyiswa imbewu uba esivunweni ndithathe imbewu ndiyibeke ecaleni engadibani nesivuno imbewu ayatyiwa ngegama ehlele Nkosi isivuno ukuthi xa kuthethwa kuthethwe kukudla ngegama ehlele Nkosi kodwa imbewu ayibokudla imbewu into ebonakalisayo uba siyaphambili imbewu yinto ebonakalisayo uba sisezawuqhubeka sisezawuvuna xa utye imbewu iyaqalela loo nto apho ndiyakhona ndiphelele le nto ndizayitya ndide ndawugqiba ndisonge izandla umlimi akonwatyiswa imbewu noba ingqoka wayi-20 ufuna athathe ingxowa eyi-1 ayibeke ecaleni athi lena imbewu idlala isivuno esi mna ndizawugada imbewu lena ngegama ehlele Nkosi ayilungise ayikline imbewu ukwenze aphiya khona ngegama ehlele Nkosi ikwazi ukusebenza akanandaba ngokudla akanandaba nokuthengisa into anendaba nayo ukuba xa ndiphakama apha sendithengisile ndizawuthenga ngantoni ukuze ndiqhubeke ekuthengiseni umlimi bangwele akonwabi imbewu ingekho umlimi bathandekayo kodwa ayithathe omnye ayibeke endaweni ethile ayenze into abanye bayifake emanzini kwenzela ukuthi aphiya khona nomhlaba wakhe akawuyekanga uyawulungisa xa ifika imbewu yakho kulo mhlaba ifike isebenze ngegama ehlele umlimi wonwabela ukuqhubeka akonwabeli kudla uthanda ukuqhubeka akathanda ukudla uyadla nje uba singanawuphila abathandekayo ngegama ehlele Nkosi uyadla nje kodwa engqondweni yomlimi ufakwa ukuqhubeka ngegama ehlele Nkosi uba sasa ndizawulima ntoni ngegama ehlele Nkosi ndizawulima kangakanani nembewu yakhe ihamba ngomlinganiselo ukuba ndizawulima kangakanani ngesibona isivuno sasa ndifuna ukuvuna kangakanani imbewu yakhe ihamba nolu hlobo olusentliziyweni yakhe uba ndifuna ukuyaphi kusasa ngegama ehlele Nkosi aphambi imbewu le mbewu ngumlumiso le mbewu ngumlumiso wokuba kusasa noba ingqobe ziyi-20 sasa ndifuna 40 athathe imbewu ezawulingana u-40 ezawuphupha u-40 sawufumana ilizwi lethu bangcwele incwadi kaYohane chapter 12 verse 24 Incwadi kaYohane chapter 12 verse 24 isihloko uMaria uthambisa inyawo zikaYesu verse 24 inene ndithi kuni ukuba ukhozo lwengqolowa oluwe emhlabeni aluthanga lufe lona luhlala lungabinto amen
Kunesihloko sisiphamuli sithi amaGrike afuna ukumbona uYesu ilizwi livela phezulu ngegamisele Nkosi apha bangcwele uYesu owokuqala uThixo edala umuntu wamdala umuntu uThixo wamgqiba wafaka imbewu emntwini ukuze umuntu akwazi ukuqhubela phambili yonke into ayenzayo waqhubeka ile mbewu emphefumulo efakwa phakuye ngegamesele Nkosi umuntu ombethe umhlaba ongavumi umhlaba ongafuni ngegamesele Nkosi uqhubeka kodwa uThixo wabefaka emntwini iqhubela phambili engumphefumulo womuntu umuntu makahambe adathi into esiyithintayo isandla sakho ngegamesele Nkosi mayenzeke into esiyithintayo isandla sakho isikelelwe ngoba ufakwe imbewu ephilayo uphila kwale mbewu apho uhamba khona into eyenzayo izawukwenzeka ngoba uphethe into ephilayo uphethe imbewu eyaphambili uphethe into eqhubayo ngegamesele Nkosi apha ngeManuele ufikwa nengoku apha ngegamesele Nkosi uYesu okokuqala uyonyuka uye eJerusalema sisidlo kuziwe emthendelekweni abantu bonke ngezambafika abanye abantu amaGrike abantu bebengalindelekanga ukuba bangamfuna uYesu abefika abonwakiswa ukuhlala phakathi kwabantu beza ngaphambili bafika kuFilipu bathi uFilipu sincede mani nathi sizile apha kodwa sifuna ukubona uYesu into siyifunayo thina asifuni ukuba khona njengabanye abantu abakhona sifuna ukubona uYesu sifuna ukuncedakala ngamanye amazwi sizasiphethe sifuna ukuncedwa kule ndawo asikuncedwa singambonanga uYesu sifuna ukubona uYesu sifuna angonwabi uthi uFilipu ngegamesele Nkosi wajikeleza waya kwabona umfowabo wathi nabo abantu bathi bafuna ukubona uYesu ngegamesele Nkosi athi bafuna uYesu umfowabo naye wangonwabi ngoba abantu lento abayifunayo bayayifuna ngegamesele abonwakiswa ukuba khona phakathi kwabantu kunento abayifunayo kunento abonyuke beyinxanelwe kunento abonyuke bethandaza ngayo xa sifika eJerusalema sizawuncedakala kodwa bezasinceda ukubona uYesu asizukuncedwa yicawa sawuncedwa ukubona uYesu banqando nabo sifuna ukubona uYesu asifuni ukuba khona sifuna ukubona uYesu bona into luncedo lenzingathini ukubona ilizwi eliphezulu ukubona wehla phezulu enceda impilo ovula incwadi empilweni yomuntu usuka phezulu ovula incwadi empilweni yomuntu ngosuka phezulu ngeonceda impilo yomuntu nguYesu amaGrike zangonwabe amaGrike ngabantu abaphakamile amaGrike ngabantu abaphezulu abantu abangafuni lithetha lwimi lwabanye abantu abantu abaneento zabo abathi thina senza into zethu ngendlela yethu kodwa nabo bathatha isitepu esitsha bonyuka nabo baye eJerusalema xa befika khona bangonwabi ukuba khona bathi sifuna ukubona uYesu sifuna ukubona uYesu lona into esiyizele bathandanayo nathi khona into esiyizele sifuna yena
sifuna yena. Khona into esiyizele kwamngcwele, khona into esonwabisayo, sonwaba xa simbona, sonwaba xa kekhona. Ikhona into esonwabisayo nathi, asizelanga uba kusiziwa, sizele ukubona uYesu. IBhayibhile basondela kuye bamxelela kodwa uYesu ufikile ixesha lokuba abantu bandazi. Ngegama lenkosi funda ke verse 24. Verse 24. Inene ndithi kuni ukuba ukhozo lwengqolowa oluwe emhlabeni aluthanga lufe, lona luhlala lungabinto. Funda Ukuba luthe lwafa luthwala isiqhamo esininzi. futhi ke inene ngamanye amazwi kuyayigxininisa le Yesu ukuba ukhozo xa ludibana nomhlaba ukuba lithanga lwafa, indibano yalo nomhlaba ayiyonto. Ukudibana kwekhozo imbewu nomhlaba uba imbewu ayifanga. Ngegama ukuze imbewu inike isiqhamo kufuneka xa idibana nomhlaba iphele. Ngegama lenkosi iphele, kodwa ngomnyuke ukongama komhlaba usongamela imbewu ukuze imbewu inike isiqhamo. Imbewu efuna isiqhamo noba iya emhlabeni iyaxelela ndiyofa. Ngegama lenkosi ukuze isiqhamo sibe khona ngokufa. Ayikufundela ebhokisini, ayikufundela ebhokisini, umoya nenyama. Ngegama lenkosi imbewu, ngegama lenkosi umoya kaThixo. Imbewu inendlela kaThixo eyenza ngayo izinto zande, izinto zibe khona. Inendlela kaThixo ekufuneka ife qala. Xa iphila abathandekayo inemibuzo, xa iphila ineento ezithethayo, xa iphila ineento ezikhabayo, xa iphila ineento zayo. Kodwa ibithe yafa, ukufa kwayo ubasisiqhamo, ukufa kwayo ayifakwa ebhokisini, kodwa kwanda izinto ngokuphela kwayo. Ayipheli xa ifile, ayipheli. Yanda xa ifile, yanda xa ifile. Ayipheli xa ifile, yanda xa ifile. Isandiso sayo sisekufeni, ubuma kwayo kusekufeni, ukwaziwa kwayo kusekufeni, ukubonakala kwayo kusekufeni. Lidithi iBhayibhile enye imbewu ayiwelanga kule ndawo umlimi eyibeka kuyo, iwela kwezinye indawo, enye yawela emlwanweni, kodwa ifike kulaa ndawo ayaphila, yafa. Ukufa kwayo iyabonakalisa naselulwanweni, imbewu ikhona. Naselulwanweni imbewu ifikile, naselulwanweni imbewu ifikile. Loo nto ivela ekufeni kwayo. Ayisifa yaphila, ayisifa yaphila, ayiphila ayenzinto. Yakwazi imbewu ihlala, aqonda umlimi yeza. Amanye siya ngethemba xa befika ayikho, amanye siya ngethemba xa befika ayikho. Omnye ubusesilumko athi aphinde afakenye ngoba leya imbewu ifike yahlala, ayafa. Ayifile iyaphila, iphila ngokufa, iphila ngokufa. Ayifile iyaphila. Nabantu abayibonayo bazathi kulinyiwe kule ndawo, bebona ukufa kwayo. Ukufa kwayo bukokuxela nomuntu onyaka ohamba nje akahambi phezu kwayo, ngoba uyatsho ukuthi kulinyiwe kule ndawo, kunento efile kule ndawo. Ukufa kwayo kwaphila, ngoba ukufa kwembewu kuba yimpilo. Xa ingathandi ife ayiphili, ayiphili. Nomlimi abonwabi umlimi, abonwabi umlimi elimini.
akalali nasebusuku elimile uvuka eyoqoba akhona kwezayo akhona kwefile kule ndawo belilima kuyo akhona kwefile ngegama lenkosi uvuka yoqoba nezonke zasizibona izithengiswa okay zisuke kufeni ngegama lenkosi ukufa kwembewu kudala izinto ezingekho nasemashop isonke xa singekho sivele kufeni ufuneka kufiwe ukuze izinto zibe khona ufuneka kufiwe awusoyiko ukufa awungafuni ukufa akhonto ezawuba khona angathi izinto azenzeki awufuni ukufa awulumkani ukufa akhonto ezakwenzeka akhonto ezaba khona awulumkani ukufa awulumkani ukufa umane sithi ndafa ndafa nokubabetha ndafa akhonto ezaba khona uyikufa wena awufuna ukufa ubamba ukufa uphilise into zikaThixo bangcwele azihambi nokuphila zihamba nokufa ikholwa likaThixo alihlali ekuphileni libambelela uJehova anosulele ngokufa siyamkhumbula bangcwele esimlandelayo wabamba ukufa emnqamlezweni wakubamba nezandla bathi abantu bekhala bemkhalela wathi ningangikhaleli zintombi zaseJerusalema asanungikhalela ngibamba impilo ukufa impilo ungafuni ukufa abantu bazawukwenzela impilo ukufa impilo uJehova ukufa xa ungafuni ukufa uThixo akhonto ezakwenzeka awugadile kuJehova akhonto ezakwenzeka kodwa abantu abathanda ukufa asilana ndaba into ayenzayo athi ngiyenzela uJehova ngifile ukufa asifuni ukufa asikulumkela ukufa asifuni ukufa engathanda imbewu eyemhlabeni ife ngegama lenkosi iziqhamo ziba khona engathanda imbewu eyemhlabeni ife iziqhamo ziba khona engathanda ikholwa elonyuke nezemhlanganweni nezeJerusalema lufe iziqhamo azawubakhona sawukhela size minyaka lena kodwa xa singafi ukuza kwethu kule ndawo lilize indawo ukufa le abangafanga babasezingqondweni kodwa indawo ukufa bathi abafile bangabi sezingqondweni kuthiwe xa kuthetha izinto bathi ndiyenze ngegama lenkosi ngifile kuThixo ndithethe laa nto ngifile kuJehova ndibambele noJehova ndayivuma kodwa basengqondweni kunezinto abazikhabayo ngoba bafanga umntu ofile abathandekayo ulula umntu ofile ulula uthe umunyela kabangane ngegama lenkosi uthe umunyela kabangane uthe umntana abanganene uthe ufunana uthe ndenza kanje asindenza kanje ndenze kanje uyaphila kodwa umuntu ofile uyalulama ngegama lenkosi uyalulama ofile uyamamela ukhupha imbewu iziqhamo zembewu ziphuma ngokufa kuba ngokufa imbewu engathanda ife alibili ngegama lenkosi into ofanele uyenze isizwe siyalamba imbewu xa ingafa isizwe siyalamba ngoba iziteji ngeziteji ofuneka imbewu xa ifile izidlule ayikwazi kuzidlula iphila ufuneka imbewu iyokweliwa ayikwazi kweliwa iphila ngegama ufuneka imbewu xa beyiphethe umlimi abize umoya athi umoya iza isuse inkosi mdala andiyilahli ube ngathi
phansi, ayithathe, ayibulise, ayiphose phansi, ayithathe, ayibulise, ayiphose phansi, ayithathe, ayibulise, ayiphose phansi. Sibonga, sibonga, andisindise. Inqaba imbewu ephilayo, inqaba imbewu ephilayo. Asifuna phambili nembewu ephilayo, inqaba imbewu ephilayo, kodwa imbewu efile, imbewu efile iyabambeka, imbewu efile uyayibamba, uyisekuloo ndawo oyisakuyo ifile. Inqaba imbewu ephilayo, oyinqaba imbewu ephilayo, ephilayo inqaba imbewu ephilayo. Kunezinto ezingazukwenzeka kwehlabathi, kunezinto ezingazukwenzeka kwehlabathi, kunezinto ezizawukwenzeka kwelizwe. Irizalthi sizayo ziphume embewini ephilayo. Ngegama elihlelelweyo, kunezinto ezizawuthintela imbewu kaThixo ingayi phambili, kanti ingxaki imbewu iyaphila, ayifani emhlabeni. Ingxaki umhlaba uyibambile, uyakwazi umhlaba ukulibamba iphoso lengqolowa iphele iminyaka lihleli kulaa ndawo liphumlile lingakhange life. Afa amakhoso anike isiqhamo aphume asuke lihlale ikhoso alifanga. Ngegama elihlelelweyo, lilumkele into ezininzi kunezinto elizilumkele alifanga. Imbewu ephilayo iyahluka, ihlale ilumkile. Abona umntu oselayo, umntu oselayo xa engaxelela iindaba zakho ulinde aqwalasele, azoxelela iindaba zakho. Kubaxolisa phaya emntakwethu bonile nawo anelisenile alibalale singekaselayo banzamxelela mhlaliselile athi ndixolele ngoba bendiselile. Ngegama elihlelelweyo, imbewu ephilayo ihlalise engqondweni. Ngegama elihlelelweyo, kodwa imbewu efile, imbewu efile iba nexesha lokubamba ukufa, iba nexesha lokubamba ukufa. Noba ingangena ebhokisini kodwa ibe nexesha lokubamba ukufa. Uthi noba uyathetha nayo ufa lentetha iphume ekufeni. Ukufa kunika isiqhamo, sawuya phambili ngokufa. Ukufa kuyaqhubeka phambili, yebo ukuphila kuyintathazo. Ukufa kuyaqhubeka phambili, ngokuphila kuyintathazo, kuyintathazo ukuphila. Nami ngibona nomhlangano owandifuna ukuphila, andifuni ukuphila. Xa libekwe ilizwi likaThixo nami ndinomthandazo, Jehova bulale, bulale. Nami ndifana namaGrike, ndonyukile ndeza kule ndawo ndifuna uJehova, ndifuna uJehova bulale, bulale. Andifuni ukubuyela ekhaya ndiphila, andifuni ukubuyela. Lezaa ngxaki ubuzishiyile nazo ziyalungisa ngoku, zima kakuhle, ziyakwazi uyeza. Kodwa xa zikwazi iingxaki zakho uba njengehambile nje bekekule leveli uzawufike lapha. Ngoba ufike kulaa ndawo wamkela ukufa. Asonwatyiswa indoda, asonwatyiswa indoda. Ingqolowa inika isiqhamo sayo phezulu, inika isiqhamo sayo phezulu. Kube nento elibambile ukuba isiqhamo singaweli emhlabeni, isiqhamo sikhuphe phezulu. Ngegama elihlelelweyo, xa befika ngabasili bathatha konke, bathathe konke. Ngegama elihlelelweyo, baye nabo esizeni, bafike kulaa ndawo bakhethe, bahlenge. Uqala kulaa ndawo iyakhetha ingqolowa, iyakhetha ingqolowa, ayihambi neento zonke. Isiqhamo esifunekayo kufuneka uwe clean. Xa ifika kulaa ndawo ifike ibulale yonke into esecaleni kwayo. Kodwa xa sekufuneka ngoku mayisebenze, kufuneka iklinwe, kufuneka iklinwe. Enye izinto xa iklinwe ingqolowa akubi mnandi kuyo. Siyingqolowa bangcwele, siyingqolowa, sasikhona kule ndawo. UJehova xa bebona umntu emhlabeni ubona ingqolowa, athi isiqhamo
lowa kodwa ingafanga ingafanga ondaqala manje hlala phansi ingafanga ayini ingafanga negama layo liyaphela ingafanga ayiphila igama layo liyaphela nesidima salo siyaphela ingafanga ngoba uThixo uyifuna ifile ngegama lenkosi nabavuni bafuna ukuyibamba kodwa bafuna iqalise ngegama lenkosi ukuze ingenzakalisi kufuneka ife nabavuni bafuna ukuyifaka emthinini ukuze lo mthini uyamkele kufuneka ife iphele kaseyiphelile kuzothi umthini kweqala iye emthinini uthi uphuma apha ngoku ungena apha iye emthinini uthi uphuma apha ngoku ungena apha kodwa xa iphila iyabuzwa kunini nemkhuhlane emfana nowufika nini apho kunini limaza kunini ezinye izinto funeka ingqolowa ihlubule ngoba kufuna ingqolowa akufuna sombatho wenza futhi yombathe ukuzingqele ezibethi yombathe ukuzingqele ezibethi nemimoya yombathe idalwe yombethe aseyifunwa enkomo aseyifunwa funeka ikhuphe izombatho izibheke eqaleni ufunwa yona nayo seyifunyelwe isezawuhanjiswa kwendawo egameni lenkomo ngoba kufunwa yona Atatu Jehova ngeke nilikwe ngokungaphezu kwamandla enu uzawulingwa kodwa ngalamandla nawo uzawulingwa ngokwamandla akho ingubo yakho izawukhululwa ngokwamandla akho ayizokhulula ingubo yakho ukufana nomuntu funeka ihlutyulwa noba iyaqobulwa uvume uthi ngamandla noba kubuhlungu uvume uthi ngamandla andinokohlulwa ngamandla kutsho ukuthi amandla abuhlungu noba amehlo ayalila anokuzililela nje amehlo ubone inyembezi iphuma isithi noba iyaphuma inyembezi ngamandla ndakuxolisa ngamandla angeke zihluthulwe ngokungaphezu kwam ngamandla noba igazi liyaphuma nalo linokuziphumela nje noba igazi liyaphuma libuke ulosule ngamandla kungangamandla le nto kwigazi liphume lintenteze ngamandla ndiyabulawa mandivuma into enye mandife ukuze ndiye phambili ukuze andizukwenza andizukwakha nto andizuchitha nto ndingaphelanga andizuchitha nto ndingaphelanga nokuphakamela nabantu athi Thixo ndisikelela bengathi Thixo uyasuse ebantwini ngoba andiphelanga xa ndiphelile into endiwa nguThixo bengathi andinanto Jehova ndimnqwenele njengomntu ongenanto umntu ongenanto uyazilahlela kuThixo kodwa ikholwa lasikelelwa liyasuka emandleni kaThixo libe nendlela eliya ngayo kuThixo ngenxa yentsikelelo indibazwa ngamandla nale sifike kangangamandla sifike ngexesha ndilinde kangangamandla andilindanga ngaphaya noba ngaba yi-10 years ingapheli iminyaka ndilindile kungenzeki ngamandla ndilinde kangangamandla ukuba bendinganawo la mandla bendizoba njani But
athi xa kunje emthini umanzi uyobeka omi obeka emthini omi xa kunje emthini umanzi obeka omi ngoba lo manzi usubuvuma uthi ngamandla omi lophunga yalimala sengiyagqobelisa abangcwele incwadi Mdumiso 72 verse 16 yagqobelisa abangcwele sakhiwa ngeLwesibili sibulawa ngokwamandla ethu noma ungabona ngathi uyabulawa bathi abantu abangakholwa ambothandaza noma ungabona ngathi uyabulawa angathi uThixo uyakuveza nasebantwini abangakholwa bakucebise bathi ambothandaza yazi kwenye Jehova ngimohluleli ngamandla ami lana Jehova ngamandla ami undibetha kangangamandla ami andibethwa ngaphezu kwamandla uJehova umzali wangcwele akabethani bayifa kodwa uJehova ekubetha nje uyakuphakamisa asifa inika isiqhamo asifa inika isiqhamo asinika isiqhamo ayisifa inika isiqhamo ngegama lehlele Nkosi isiqhamo sayo siphuma ekufeni ayilumkela ukufa ayinawunika ngegama lehlele Nkosi ayinawunika izawuphazama ubona umuntu wepesika unika ibhanana ngoba kunento ezilumkele ebupesikeni umuntu wepesika funeka uhlale ebupesikeni izibetho zasepesikeni zibetha umuntu wepesika izibetho zasepesikeni zibetha umuntu wepesika ukufa kwasepesikeni ubetha umuntu wepesika ukufa kwasepesikeni akawufana nokufa kwasema-oranges utena ufuna ukubulawa njengebhanana awuyobhanana nomusa kumele amandla akho kumele kukhuthazwa amandla akho Jehova andiyindawo amandla akho yile nto engiyiyo esi sibetho ndisiso ngamandla awunothi xa ubulawa ubulawe kanjaka awunobonakala ekufeni uzawuphela kanti uJehova ekufeni unika isiqhamo ufuna ukuphila ekufeni akakulahle ekufeni uyaphilisa ekufeni ngoba abantu besithi simbulele ufile bafuna ukuphila bafuna ukuthula wosana bafuna ukungena eJerusalema bafuna ukuthela esile usithi nami ngiyomthendele kwenu bathi simbulele ubusithi ngiyomthendele kwenu andifanga ndiyaphila ukufe ngifile ngamandla ami le nto ndiyiphakamisayo ngala mandla ukufa wami nokuphila kwami Kobile funda futhi Mdumiso 73 verse 16 isihloko impumelelo yabangendawo ukungafani kwesiphelo sabo nesamalungisa verse 16 yathi-ke ndakucinga ukuba ndikwazi oko kwayinkohla emehlweni ami amen ngicela siqhose esidala 72 chapter 72 verse 16 chapter 72 verse 16 isihloko ulawulo lokumkani olilungisa kumkani olilungisa ukulawula kwakhe umise kulungisile uyalungisa olilungisa akashenxe kulungisile noma uyabetha ngokulungisa noma uyabulala ubulala ngokulungisa ayokhoba ngegama elihlele Nkosi amkhumbula abangcwele uDaniel ngegama elihlele Nkosi umuntu oqala owaqhubela uDaniel bathi ukhonza uThixo ophilayo ofana kule ndawo noma ufakwe kule ndawo
awufana ngoba belulungisa ukufa kwakho bulungisa ukufa kwakho bulala. Verse 16. Verse 16. Makubekho intabalala yengqolowa ezweni. Makubekho intabalala yengqolowa izawuveliswa yimbewu efile. Imbewu efile izawunikezela isiqhamo kube khona ukugcwala elizweni kwengqolowa ephuma ekufeni. Ingqolowa xa ingafanga ayiniki isiqhamo. Makube khona intabalala ilizwe maligcwale yingqolowa efile. Efile. Wazi iqoqeli one alinikezeli isiqhamo esiyi-one. Ikhozo liyi-one alinikezeli isiqhamo esiyi-one. Likhuphe yaso intabalala nelinye likhuphe intabalala nelinye kuthiwe loo nto xa ihlanganiswa kuthiwe sisininzi sentabalala yengqolowa efile ithe xa ilinywa yafa yaphela yanikezela. Ayiphila ngeke ngikezele. Angeke ngikezele. Verse 16 says. Verse 16. Makubekho intabalala yengqolowa ezweni. Ise enqotsheni yentaba. Mayenyuke intabalala yengqolowa elizweni. Umlimi mayinike ithemba enyuke nayo ayiphathe ayibeke egxeni anyuke intaba ayoyilungisa ingqolowa ayilungiselwapha uyonyukwa bantu omama bathwale ubona idishi beyibeke kule ndawo besithi moya isa beyibeka phansi funele nabo banyuke nayo angeke bayihlenge ilele phansi funele uJehova ikholwa liphila akaveli uJehova ikholwa limile limlindile. Akahlale sivunguvungule isivunguvungu uyasivelela abe phezulu asilawule sive ngayo isivunguvungu akahlali phakathi kwaso. Umuntu xa kephila uba nesivunguvungu ngoba umuntu wembethe imevunguzayo inyama leyethu noba singayihlonipha siyipha amagama ingesivunguvungu. Iyavuthuza iyavuthuza sombethe into evuthuzayo sombethe into evuthuzayo asicini isiqhamo siphume ekuvuthuzeni. uThixo ufuna isiqhamo sakhe empilweni funeka sife akululanga uba ufe esivunguvungwini funeka uzigade kunezinto evela nobuwedwa adathi omnye xa kethetha athi ubani loo nto ucacelanga ngoba unezinto ezivela xa uwedwa uthi wena mna ndinje uzinese kanti uyazibulala uThixo uyazibulala kunendlela kaThixo efuneka uzigade sowuwedwa izinto zingenzeki uhleli wedwa ungafiki kulaa ndawo yokulwa noJehova ungalwi nonamandla mfalo namandla eze abe luncedo ukufika kwakhe kuzoba luncedo lokufa ukufa kwakho kuvela isiqhamo intabalala yesiqhamo igcwala ilizwe lonke kanti uqale wafa ibeka moya wakamatu Yeah.
Umefundisi nomama bonke nabathanda siluke igama lenkosi siyaphuma ngathandekayo siyami